Ashila mili mili ngwana wa batho. Ashila mili mili ngwana wa batho. Dali wa tsamaya lerato le fedile. Dali wa tsamaya lerato le fedile. Egos, ke a tšhaba, ke nyaka go ba le wena gore pele yaka le yona e kgwetše o thaba. Ke kwa botlhoko cause ge o bolela le nna o spanisa mantšu a go tlhaba. Ke zamile go itira motlanthe ka re ka go galema, empa wa mpotsa gore ke dula ke tetse ka sello nka re malema. Ke gopola morago dinakong re dula re thabile, gona nou so re dula re ilwa ka mantšu gobane e dula e tlhafile. Nako tse dingwe ke na le go di bala ke ipotsa gore e padile. Ke phela ke iputsisa gore goreng go rata motho go le botlhoko. Ke no gotlhelela cause ka go rata le ge o mpolaya ka mafoko. Ba re monna ke nku o llela teng, lesole le lona le kgwela ntweng. Peace. Dali wa tsamaya lerato le